makosana zosayendatu uthenga wachisoni umene watipeza ndonena kuti kunyumba kwa malemu a Evance Muyawa amene anatisiya pa ngozi yomwe inachitika pachitale kwa Senzani m'boma la Nchewu. Pachewo anamwalira pa 26 December 2025 pamene amapita ku Lilongwe ku BICC ukayimba kumeneko pamozitu ndi anzawo okwana 4. Paja akuluakulu amenewa amayimba mu bandi ya Eli Njuchi ndeto ena kumaza khandi funso kuti kodi chimene chachitika ndi chani kunyumba kwa malemu a Evance Muyawa. Nkhanitu ndionena kuti makosana kunyumba kwawo paja iwowa amakhala ku Ngumbe chako chileka uko mboma la Blantyre. Ndeno akunena kuti kunyumba kwawoku kumakhala amulonda amene amagadira pa nyumba pamenepa. Nde usiku wa pa 6 January 2026 kumeneko kunabwera akuba amenewo atafika kumeneko ndekuti anapeza gadi atatero anamugwira gadi ameneyo ndikumupha. Kumapeto wake ndekuti anakwanisa kuba katundu wa malemu a Evance Muyawa. Komano potengera ndi achibale amanena kuti amapanga dongosolo lofuna kupanga transfer katundu ameneyo ndekuti kupitisa tikhupira kuti kumene makhala achibale amenewo. Ndipo tenga ndi uthenga umenewo zikuonesa kuti kunyumba kumeneko malemu a Muyawa kaya makhala ndikuti okha kaya ndikuti mwina ndi achibale enake. Pano pamene incident imene imachitika ndonena kuti mlondayo zikuoneka kuti anali yekha zosayenda zosakhala bwino ndi pang'ono pomwe. Katundu wa malemu wapita kuphatikiza panepo ndikuti nkutenganso moyo wa gadi. Makosana tikamayankhulatu za gadi amene ndi munthu wonena kuti anayi ndi family, anayi ndi ana, tikhupiranso mkazi komanso achibale amene amadalira thandizo kuchoka kwa munthu ameneyo. Nawo magayizi amenewa apita kumeneko mwamonena kuti mwina chabwino anangoba katunduyo ndi kumusiya munthu ali moyo ndi kumuphanso. Sizinayendetu apa, sizinakhale bwino ndi pang'ono pomwe. Zimenezi ndi zifukwa zimene zimapangisa zonena kuti anthu tizikhala ndi mob justice, kuti anthu ngati amenewo akapezeka palibenso chifukwa choti kuwasiya ndi moyo. Amenewo amene akangopezedwa kungowapanga kazato basi. Ngakhale kuti malamulo amanena zonena kuti mob justice ndiyosaloledwa, komano ndi mmene akumachitira magayizi amenewawa palibenso chifukwa chonena kuti kumawasekerera akapezeka makosana amenewa. Mukumbukiranso mbuyomu sikalekaletu tidakalirabe imfa ya malemu a Victoria Bobe. Magayizi anapita kumeneko anapeza kuti awachosera moyo. Zinthu zonena kuti ngati amafuna kuba anayangoba nkuwasiya ali moyo, koma anapeza kunena kuti akawapha ngatinso sinaliyo imeneyi apita kumeneko amupha gadi. Ndenotu paja zinthu zimene zikachitika ndikuti makhala ntchito ya polisi kuti agwire ntchito yawo ochita kafukufuku ndi cholinga choti apeze zigawenga zimene zachita mchitidwe umenewu. Ndeno polisi yaku Chileka amene amayankhulira kumeneko ndikuti ndi a Jonathan Filipo anabwera nokuzafotokoza kunena zona kuti kumeneko atapita atengano thupi la malemu gadi amenewa ndikuti akapitisa ku mochale ku Queen Elizabeth Central Hospital ku Blantyre kumeneko. Kuchoka pamenepo ndikuti ayambano kafukufuku kusakasaka zigawenga zimene zachita mchitidwe wa upando umenewu. Nde akunena zona kuti sangapereke information yambiri potengera kuti akufufuza kuti aone komanso kugwira amene achita zimenezi. Tikhupira kuti akamaliza zonse ndekuti azabwera kuzafotokoza mtundu wa Malawi mwinaso atagwira zigawenga zimene paja. Timadziwa bwino kuti apolisi ali ndi ukadauloto umene amatha kukwanisa kugwira zigawenga pamene zachita mchitidwe wosakhala bwino. Komano makosana tikatenga Malawi ngati dziko timakhulupiridwa kuti ndi anthu amtendere, okondana komanso osunga mwambo. Komano panopa mene moyo wasinthira Malawi wafika posakhala bwino. Anthu uno moyo tikumangotenga ngati kuti chinthu china chake chopanda ntchito, kungochosa moyo wa munthu mosalingaliranso ofunikira kwa moyo umenewo. Chifukwa kunena zona katunduyo atenga faini komano zinakatha kutheka kumusiya munthu ali moyo, komano akutenga katundu kumapeto wake so ndekuti akumuphanso munthu zosakhala bwino. Makosana amene timachita mchitidwe umenewu tiye ndichepese makamaka poteteza moyo wa munthu. Titha kumubera katunduyo maja ziwino kuti kuba nkoyipa, komano pamoyo pokhapo tiyeni tiupange preserve. Chinthu china ndichonena kuti kuma location amene tikukhalako let's watch one another. Kumaona ndithu kuti kwani bako zikuyenda bwanji ngakhale ndi usiku kumamvesera ndithu kuti kumeneku zikuyenda bwanji. Ena atha kupeza kuti akulandira chipongwe kumazamva mmamawa kuti kwani batuku akuti kwachitika zakuti zosakhala bwino. Pamene tinakhala kuti tinali aleti tinakatha kuzusana kuthandizana kuteteza miyoyo ya anthu
komanso kuteteza katundu. In doing so zithandizira kuti zigawenga ngati zimenezi ziziopa kumafika m'makommunity mwathu chifukwa aziziwa zonena kuti kuma location kuja location yakuti kumene kuja kwa anthu ake ndokugwirizana. The moment akangokugwira munthu uwende kuti zako zimakhala zoti zayipira pomwepo. Aito tikafa pamenepa tingoti pepani ku banja la akulu amene aphedwa kumeneku, mzimu wawo wonse mumtendere. Makosana nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene. Ngati maganizo amenewo tili nawo tifotokozeni mu comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Ngati sitinapange subscribe channel imenechi titha kupanga, ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndetili kutifika kwake uzikhala kosavuta.